Me oleme täna siia tulnud selleks, et loomulikult maha pidada üks kõva pidu, aga enne meil on vaja saada teada, kas see pidu tuleb. See hommikune uni on vähemalt kadunud. Rising sun hits the sky, see it open before us. Take these hopes, hold them high, every step takes you closer. Rising sun hits the sky, take these hopes and hold them high. Juba nutada. Me oleme täna siia tulnud selleks, et loomulikult maha pidada üks kõva pidu, aga enne meil on vaja saada teada, kas see pidu tuleb. Me soovime siin täna kokku liita kaks armunud inimest, Kelli Arak ja Kaarel Jurs. Pulmapäevaks olete olnud tuttavad 11 aastat ning suhtes sellest 8. Kihlumise lugu on vist mõnevõrra veel ratsionaalsem. Vahetult enne reisile sõitmist leidsite sõrmuse, millega tekis kohe täitsa õige tunne. Hoolimata sellest, et te teadsite, kuhu te sõidate, et see on sõrmustaskus, ja tead, et see on ainult aja küsimus, mis kohe juhtub ja see sõrmus sulle sõrme tuleb, oli see siiski piisavalt emotsionaalne, et pisarad jooksid sellest kõigest hoolimata. Kas sina, Kelli, soovid võtama peigmehe Kaarli endale abikaasaks, meheks ja parimaks sõbraks? Kui see on sinu südame soov, siis palun vasta selgelt ja kõlavalt öeldes jah. Jah. Ja Kaarel, kui sina üldse suudad peale seda midagi öelda, kas sina, Kaarel, soovid võtta oma pruudi Kelli endale abikaasaks, naiseks ja parimaks sõbraks, siis palun vasta selgelt ja kõlavalt öeldes jah. Jah. Ja kuna teid tõesti on varsti juba kolm, siis soovin teid sellele teele, aga üsna pea see väike inimene, kes saab teie saateks, siis klassiku sõnad on järgmised. Ai, sa oled hull, aga ai, sa oled hea. Nagu paisuks mu pea. Sa oled ying, ma olen young. Peigmees võib pruuti suudelda teie juubelduste saatel! Holding on to what I need, because
Because of you I finally see straight away. I feel alive. I'm letting go. There's nothing left to hide. You got me feeling like I must be dreaming. Mina olin pulmade korraldamisega rohkem hõivatud. Salajased kaadrid, või mõte või paparatsad on tulnud siit. Pigem tahapoole minna. Või leegi välja kutsu. Kõik viskavad käed püsti, kõik, kellel on pokaalid ja viska. Ma hakkan pihta nüüd. Ma silmad kreemdes. Et selles mõttes jääd silmad kindi on mugavam. Noh, näed, kilusti. Okay. Tuusaga paned. Olen ka olnud baarmen ja see tõesti on tore. Miks? Sest kui oled pumba juures, pritsib endal ka kummikute pihta. Kui sina tahad siit midagi lugeda, siis lähtu põhimõttest nii kui värkad, nii kui torkad. Mina kipun olema suurem beebi, kui ma olen külmetunud. Mis asja?